wabarakatuh. Pada saat menikah kita berada di penghujung tahun. Di penghujung tahun 2021. Kurang beberapa hari, 2 hari, tepatipun hari Sabtu, insya Allah kita sudah masuk
Dengan bertambahnya tahun berarti bertambah pula usia kita. Tapi pada hakikatipun umur kula panjenengan sedaya berkurang. Nek umur niki berkurang berarti kematian niku bertambah dekat nopo yang namanya kematian. Tapi kadang-kadang orang sadar, ya, kita menganggap bahwa kematian itu masih lama. Kematian itu suwe, kita masih senang menikmati nikmat duniawi. Padahal jangka besar itu tidak boten enten persiapan, tidak diduga-duga kematian itu menjemput dumateng tiyang niki. Pramila punika supados di penghujung tahun 2021 dan di awal tahun baru 2022 wonten 5 hal, ada 5 hal sing kedah kita lampahi, sing kedah kita laksanakan. Nek 5 hal niki wau kula panjenengan lampahi, insyaallah di tahun-tahun mendatang kehidupan kula lan sedaya akan diberkahi oleh Allah dan akan mencapai satu kebahagiaan di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu harapan kita. Jadose harapan kita ketika kita dipanggil atawin ketika kita panjenengan panggil dumateng tiyang sinten ki mawon, baik tiyang niku Islam maupun non Islam, Pak jenengan besar wonten ing donya niki kepengin bahagia apa boten? Pasti bahagia. Tapi tiyang Islam niku visi misinya, harapannya teng donya niki selamat bahagia, balik ke Allah, ke akhirat juga bahagia. Itu bagi tiang Islam, tiang kita beriman. Tapi bagi tiang ingkang boten Islam, ya, menurut keyakinan Islam atau tiang yang boten Islam bahwa kebahagiaan itu wonten donya mawon. Boten mempercayai, boten meyakini bahwa ada kehidupan setelah kematian. Sehingga bagaimana caranya hidup di dunia ini bisa bahagia, bisa menikmati apa saja meskipun dengan cara apa. Pramila punika 5 hal niku wau. Ingkang pertama napa? Ingkang pertama niku ingkang kedah kita ingkang kedah kita eling-eling. Ingkang pertama inggih punika muwahhadah, menepati janji. Janji kula panjenengan
sedaya. Ketika berjanji dumateng Allah di alam roh. Alam roh itu napa? Alam mautinul katib. Alam sing kita tempati, sing kita alami, lan alam sing badhe kita alami niku pertama alam roh. Ingkang nomor kali alam nopo? Alam rahim. Ingkang nomor 3 alam dunya niku. Wonten sekawan alam kubur atau alam barzakh. Nomor gangsal alam mahsyar. Nek wis mlebet alam mahsyar terakhir napa diwujud ten swarga napa diwujud ten neraka. Nah, pada waktu alam ruhnya mulai dari umatnya Nabi Adam sampai umatnya Nabi Muhammad kumpul teng mriku. Meskipun kalau menjenengan sedaya boten kerasa, tapi kenyataannya teng Al-Qur'an diterangkan seperti ini. Ruhnya umatnya Nabi Adam lan umatnya Nabi Muhammad termasuk kula panjenengan sedaya ketika ditanya oleh Allah dengan sebuah pertanyaan, alastu bi rabbikum. Niku pertanyaane Allah. Pertanyaane Allah dumateng roh-roh niku wau termasuk panjenengan kula niki. Alastu bi rabbikum. Bukankah aku ini sebagai Tuhan? Roh-roh niku wau jawab bala syahidna. Inggih. Kula kita meyakini eksistensi tauhid Allah, meyakini lan tunduk dumateng panjenengan ya Allah. Niku rohani kula panjenengan sedaya dibekali nilai-nilai tauhid, nilai-nilai keyakinan. Kemudian saat ini kula panjenengan sedaya wonten alam dunya. Janji kula panjenengan sedaya dumateng Allah teng dunya niki apa sesuai kalian janji kula panjenengan sedaya di alam roh lan sakniki wonten ing alam dunya. Seharusnya nek sesuai kalian janjine memperbanyak ibadah, tunduk lan patuh dumateng Allah. Tujuane Allah damel manungsa lan jin. Ya, wa ma khalaqtul jinna wal insa. Terus Allah aku ora ndadekake jin lan manungsa illa ya'budu, kecuali kanggo ibadah. Jenengan tilem ibadah, jenengan nyambut damel ibadah, jenengan tunjuk dahar ibadah, jenengan nyambut damel ibadah, jenengan mendidik anak ibadah, berusaha amal ma'ruf nahi munkar ibadah. Boten wonten aktivitas zahir lan batin kalau diniati dengan baik itu dinilai ibadah. Sesuai kalian Allah menciptakan niku wau manungsa lan jin kanggo ibadah. Hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim rahimahullah. Tingkatan-tingkatan ibadah niku antara lain wonten 3. Ya toh? Wonten 3 niki engke kula termasuk panjenengan sedaya niki termasuk sing nomor pinten. Ya toh? Sing nomor pinten. Tingkatan-tingkatan ibadah antara lain ingkang pertama didasari
jadi kalian tahu, kalian khauf niku takut wedi ambek siksa Allah. Ketika kula panjenengan sedaya, ketika seseorang diceritani, diterangkan dahsyatnya api neraka, pasti ngerti. Pasti ngerti, kalau jenengan pasti ngerti. Dahsyatnya api neraka itu luar biasa. Padahal panase teng dunya ketika Nabi Adam membutuhkan api, ketika niku dipundhut dijukukno api neraka niku saisine kurma. Akhirnya apa? Akhirnya dikai syarat, seandainya itu diambil dan diletakkan di dunia ini pasti hancur. Padahal saya sini kurma mau. Akhirnya apa? Akhirnya sarane pun api ini peltikane mau. Misalnya yang rokok itu peltikane mau. Nah, peltikan ini didamel di pondok, di dalam dunia untuk kebutuhan penting dunia. Padahal peltikane mau terus panas kok ngoten iki. Misalnya jenengan nyumpet lilin, tangan sampai menunjukno, kuat apa? Gak kuat. Padahal lilin, wonten nopo, wonten api, wonten bara, didekno tangane, panas, pasti panas. Padahal panas ini kuat 0,00%. Panas di tengah akhirat 99,99%. Nah, sehingga dalam Al-Qur'an kula diingetaken panjenengan dielingno Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wong sing iman. Jadi Al-Qur'an ini ngenyen ngelingno sing iman. Boten ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina kafaru, boten ya ayyuhalladzina amanu, wong sing iman. Ampusaku jogoan awakmu wa ahlikum lan ahlimu naro saking api neraka. Nah, ketika kula panjenengan membayangkan panasin dunya kaya ngoten iki. Misale wonten pemanasan napa ten pemanasan besi itu panas. Tiang dilebetno mawon wis hancur tiang itu. Napa malih niku mau ketika seseorang niku mikir merenungkan dahsyatnya api teng dunya, napa malih api teng akhirat, akhirnya ngerasa wedi, khauf. Nek wis ngerasa wedi, anjurane pangeran gitu, ibadah niku aku akhirnya sergep ibadah krana wedi ambek napa siksa-siksa niku wau, terutama dahsyatnya api neraka. Salate sregep, ngajine sregep, maca selawat sregep, amal ma'ruf nahi munkar sregep. Nggih boten napa? Niku tingkatan-tingkatan. Wonten tingkatan ingkang nomor kali, napa tingkatan nomor kali? Roja, napa roja niku mengharap. Nek tiyang niku wau diceritani kebahagiaan, kenikmatan surga, pasti senang. Makanan surga, gitu. Misalnya nonton apel sang surga, nek di
digigit, dicakot pinggisan enak, kedua tambah nikmat, ketiga tambah nikmat. Nek dunia kan boten. Makan satu suapan enak, akhirnya berkurang, suara kalau itu tasik berupa makanan, burung kenikmatan yang lain. Nah, dengan adanya kenikmatan surga yang diberikan dumateng tiyang ingkang mlebet swarga, akhirnya tiyang niku napa sregep karena kepingin pahala. Maca Quran, gawe wudu, sak huruf nilaine wonten. Nek Quran diwaca pada waktu salat niku ngangge berdiri, nilai pahalanya 200. Ya. Huruf Fatihah jumlah pinten huruf e? 19, berarti 1900. Iku jeng Fatihah. Durung Quran iki. Ya. Niku nek salat membaca Al-Qur'an dilaksanakan kali ngadeg kali berdiri. Nek kali lenggah 50 kebaikan. Nek di luar sholat, membaca di luar sholat atau melafalkan ayat-ayat Al-Quran di luar sholat dengan wudu 25 kebaikan. Nek boten tambah wudu, membaca Al-Quran, melafalkan Al-Quran berarti 10 kebaikan. Sehingga tiang-tiang ingkang alim, tiang-tiang ingkang ngerti, ya, sholat sunnah dhewe, ya, maca Al-Quran kodok karena nilai pahalanya kadang saat 100 kali pinten-pinten huruf niku ditingali saking nilai pahala. Sregep wajib, sregep sholat, sregep sedekah, ibadah haji, umroh, poso karena mengharapkan pahala. Cuma satu nomor 100. Niku tingkatan nomor kali. Wonten tingkatan nomor 3, tiyang beribadah atas dasar napa cinta. Itu sing nomor 1. Ya dengan istilahnya ngelaksanakan sesuatu karena cinta, mboten krasa. Sok jam, rong jam. Sedina gak krasa krasa seneng. Nyambut gawe, konsentrasi, seneng lho. Mau wis suwe gak krasa padahal 1 jam. Gitu. Iku didasari cinta. Nek tiyang ibadah dumateng Allah didasari cinta dumateng Allah, akhirnya apa? Akhirnya ibadah ini kuwaku boten enten bosone krana cinta. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Qul, katakanlah itu apa? Tuhibbunallah. Nek panjenengan sedaya cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutilah Nabi, ikutilah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Rasul, Nabi itu setiap malam, ya, sholat malam sampai kaki kita. Jago ditangleti istrine, wahai Nabi, jenengan itu wis dijamin swarga. Napa terus menerus melakukan sholat lain? Itu atas dasar syukur, terima kasih kepada Allah Subhanahu. Makanya dari 3 tingkatan ini, pertama
napa khauf, ingkang nomor kali roja, ingkang nomor 3 kula panjenengan iki termasuk sing pundi? Napa termasuk sing khauf, napa termasuk sing roja, napa termasuk sing cinta? Termasuk wedi, termasuk berharap, termasuk cinta. Itu dievaluasi. Dengan datanya tahun 2001, oh aku biyen ibadahku krana wedi siksa Allah. Untuk tahun 2022 minimal diistiqomahkan, maksimal ditingkatkan, gitu. Dari yang wedi menuju ke roja, dari yang roja menuju yang cinta. Nah, ini dengan perkembangan tahun berarti kita sedaya iki itu napa? Itu mikir nikmat. Dados pertama mau kula panjenengan kedah iklim janji panjenengan sedaya dumateng Allah ketika di alam roh. Oh aku biar dijanji. Berarti ketika kula panjenengan kirim janji ini berarti kudu dilaksanakan janji itu secara semangat dan mudah. Maksudnya itu jenenge ada napa pilih janji kula panjenengan sedaya ketika di alam roh, sehingga ketika kita pilih secepatnya diimplementasikan, dipraktekno janji itu di dalam kehidupan kita sehari-hari ingkang berupa ibadah, baik ibadah Allah maupun ibadah baru. Ingkang nomor kali nopo yang kedah kita laksanakan, ingkang nomor kali inggih punika muraqabah. Napa muraqabah niku? Muraqabah niku qaraba tidak. Artinya nopo? Kita ngerasa dipantau oleh Allah. Nek kula panjenengan iku ngerasa didelok Allah, berarti nek ngerasa didelok oleh Allah berarti kula panjenengan berusaha dados tiyang ingkang sae. Kate nglakoni maksiat Allah urung. Kate males sembahyang ngerti nek Allah ngerti gerak-gerik lho iki. Kate melakukan sing boten manfaat eling Allah memantau, Allah ningali. Nek kula panjenengan wis eling ngoten niku muraqabah, ngerasa dipantau oleh Allah di mana saja berada, ijen atau namun tiang di dalam negeri atau di luar negeri, di luar kota maupun di dalam kota, kali tiang, nek boten kali tiang, nek ngerosok didelok ambek pangeran, berarti tiang itu berusaha setiap detik, setiap saat untuk berbuat kebaikan. Kate ngene eling pangeran, kate nglakoni elek eling pangeran. Nek muraqabah niku wonten panjenengan sedaya enggak ada sifat sing ngono iku, insyaallah selamat. Kate berbuat ngene, oh iya rek Allah delok. Kate males, oh iya rek Allah delok. Ya. Niku jenenge napa? Muraqabah. Merasa setiap detik, setiap saat, kapanpun dan dimanapun berada, aktivitas kita zahir batin ditinggali Allah. Sehingga apa? Sehingga kita berusaha menjadi yang baik. Makanya yaumu khairan min amsi wa gharabi. Ya. Berusaha meningkatkan amal-amal terus.
meningkatkan amal ibadah baik makdo maupun ghairul makdo. Para rasul dipantau. Ingkang nomor selanjutipun keterangan saking muraqabah niku apa? Muraqabah niku andalullah. Ibadahlah kepada Allah. Ka'annaka tarahu, seakan-akan seakan-akan apa melihat Allah. Fa illam takun tarahu, nek kowe tidak delok Allah, wa innahu yaraka, Allah sing delok manungsa niku. Ketika sholat Allahu Akbar didelok Allah. Seakan-akan ka'annaka tarahu, seakan-akan panjenengan delok Allah. Nek panjenengan iso delok Allah, Allah sing delok kita. Niku pengertiane muraqabah. Ya, ibadah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Niku nomor kali. Terus nomor 3 muhasabah. Napa muhasabah niku? Evaluasi awake. Iki tahun 2021 evaluasi. Tahun 2021 itu ya apa sholat? Hubungan sampai Allah meningkat napa boten? Hubungan kali manusia ya apa? Duwe dosa ndak? Pekerjaannya ya apa? Ibadah makdo ya apa? Ibadah ghairul makdo ya apa? Jadi evaluasi pendekatan kepada Allah niku terus pundi dihitung. Pendekatan kali manusia cek duwe salah apa mboten akeh cek duwe salah. Berarti harus minta maaf. Cek tahun 2022 niku cek beres. Iku dihitung ibadah yang ke Allah terus pundi, nek salah ambek Allah taubat, nek salah ambek manusa njaluk maaf, dievaluasi kegiatan-kegiatan ini. Nek wis dihitung gitu hasilnya oh cik akeh salah berarti tobat at-taubatu min jamil. Nek tobat nek sewaktu-waktu meninggal gitu sewaktu-waktu meninggal nah ini berbahaya gitu. Karena dihitung niku hasilnya saya menurut perhitungan jenengan dipertahankan bahkan ditingkatkan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitunglah amal-amal perbuatan doa pagi. Pendekatan kepada Allah, ambil manusia, lingkungan, pekerjaan apapun sebelum kula jenengan dihitung pada waktu di alam kubur. Al-Qur'an ini apa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wong-wong sing ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wong-wong iman takwalah kepada Allah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, hendaklah setiap diri memperhatikan sanuku ya apa. Ma qaddamat lighad wattaqullah. Sanu ketika kita kembali kepada Allah. Bekale no, sanune no, wattaqullah dibaleni maneh. Wedi ambek Allah. Innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ngerti napa sing jenengan kula lampahi zahir lan batin. Iku jenenge muhasabah. Sebenarnya muhasabah ini boten tiap tahun, setiap detik, setiap hari, setiap setengah hari, setiap detik mikir. Ya, setiap satu hari, satu minggu, satu bulan, 2 bulan, sampai perhitungan akhir tahun pada waktu seperti itu. Itu jenenge muhasabah. Hingga nomor sekarang apa? Mu'aqabah. Napa mu'aqabah ini? Mu'aqabah itu menghukum dirinya sendiri dengan sesuatu yang manfaat. Contohnya jenengan duwe istiqomah maca selawat sewu. Akhirnya sibuk, gitu. Karena sibuk sampai lali, sampai gak maca selawat yang sewu, awake dihukum dengan
500.000, 1 juta dan sebagainya. Atau awal ini dihukum dengan apa? Ngaji 30 juz. Atau dihukum dengan apa? Dengan sesuatu yang sesuai dengan kemampuan. Supaya apa? Supaya jaga istiqomah. Supaya jaga istiqomah. Wa alladzi istaqamu ala tariqil asfaina ma'an wa taqwa. Wa alladzi istaqamu. Nek wong niku istiqomah mendapatkan keberkahan. Ingkang salajengipun innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan iki Allah, Tuhanku Allah, tsumma istaqamu, kemudian diistiqomahkan dengan ibadah wajib, ibadah sunnah. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nek wis wong duwe kegiatan istiqomah, kate mati malaikat medhun dampingi tiyang itu. Malaikat ngomong, Pak, sampeyan gak usah wedi ana aku. Wedi sing badhe jatah di alam barzakh, di alam kubur, atau khawatir keluarga sing ditinggalno, gak usah wedi. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan bergembiralah bagi orang-orang yang ada istiqomah, itu karena apa? Dijanjikan surga untuk yang istiqomah itu. Di istiqomah itu. Ingkang terakhir apa? Ingkang terakhir mujahadah. Napa mujahadah ini? Sungguh-sungguh. Kate jamaah udah tak perlukan, tak penting orang payung. Oke, payung berangkat. Karena apa? Karena berhikmah barokah berjamaah. Bersungguh-sungguh. Dadose nek ketika seseorang itu sungguh-sungguh temen manjada wajah. Ketika dia niku punya niat ingkang temen, gitu, pasti ditunjukkan Allah. Tapi nek tiyane niate gak temen, nggih boten saged gak temen. Dadose kula panjenengan sedaya kesanggon wonten ing alam donya niki, gitu, dihadirkan, diwujudkan niku kedah semangat ibadah, semangat nyambut gawe, semangat sesuai kalian hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man dunya," sesuai dengan apa? Sapa sing, ya, semangat urip dunya lan semangat melakukan ibadah itu bakal ditunjukkan oleh Allah napa nilai-nilai kesuksesan. Gak oleh gak semangat itu. Ya. Dadose semangat itu kados kula panjenengan sekalian niku, ya. Materi sing tulis kono iki, gitu. Dikengken semangat. Kengken semangat. Dikengken semangat supaya melakukan sesuatu yang memberi manfaat di mana kita berada semangat. Tetapi ketika diuji, kita tabah dan menghadapi ujian. Maka materi ini di akhir tahun, di awal tahun, mudah-mudahan Kelurahan Suryo bisa melaksanakan 5 hal yang sehingga menjadi hamba Allah yang fit dunia